нахърилълъи бекьулеб, рахӀматал тӀаде цӀалеб, Аллагьас нахъе цӀалеб мажлислъун Аллагьас нилъераб гьабеги. Нилъер хваразул хабалъе нурлъун гьабеги, хваразул рухӀал рохулеллъун гьабеги, чӀагоязул нилъер мунагьал чурулеблъун гьабеги Аллагьас. Гьанже нилъеца Къуръаналдалъун мажлис байбихьила. Цинги гьаниб цере рачӀа, Мурад, малъи цӀализе нужги рачӀа цере. Цинги мутагӀилзаби ратани, хьаргабиса рачӀарал, гъол гьаб гьаниса речӀчӀизаризе ккела, тӀоцебесеб кьералде цере рачин ккела цадахъ мутагӀилзаби. Нилъее баракат букӀине, нилъер цо дагьаб адаб букӀине мутагӀилзабазул, рачӀараб мехалъ гъолги цере рачӀа. Имам, гӀалимзаби рачӀун ратани, гъолги цере рачӀа. Цинги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нилъеца аслан хӀалкӀараб къадаралъ Аллагьги Къуръаналъул аяталги цӀализе, аварагасул сунналдаги цӀализе. Гьелъухъ щвараб кири халкъалъул хирияв МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рухӀалде кьезе, гьесул ункъавго халифа Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали рухӀазе кьезе, гьезда хадуб накъшубандияб, шазилияб, къадириял киналниги тӀарикъаталъул машаихазул арвахӀалде кьезе сабаблъун букӀине. Гьаниб данделъарал киналниги диналъул вацазулги диналъул яцазулги мунагьал чуралъеги, лъикӀаб тӀабигӀаталъ цӀикӀкӀалъе, квешаб тӀабигӀаталъ рикӀкӀалъе сабаблъун букӀине. Нилъее тӀаде рачӀунел балагьаздаса нилъ, нилъер устарзабиги, элрокьаги, эзаррокьаги цӀуниялъе сабаблъун букӀине. Нилъер рухӀ бахъун заманалда хӀуснул хатима, хвалда ритӀун ккезе ризкъилъун кьезе сабаблъун букӀине. Аллагь разилъадаги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул шафагӀаталдаги, гӀалимзабазул, вализабазул баракаталда хьулгилъун, иншаллагь, рахӀман, авлиял байбихьизин. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. أستغفر الله، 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 أستغفر الله. РагӀи камилав ХӀабиб, калам гьуинав ХӀабиб, кинабго гӀаламалъулъ гӀакълу тӀокӀав МустӀафа, тӀолго махлукъаталде дур шаргӀ щвей гьабурав, гьидаяталъул гъафу мун вокьиялъ рагьулев, дуде инкар гьабурав куфруялда хутӀарав, хивалдулъ квешлъарасул ислам къабул гьабичӀев, Къуръаналъул аятаз АхӀмад вукӀин бицунев, рецц гьабизе хӀакълъиялъ МухӀаммадан цӀар тарав, РахӀманасул мулкалъул дуда жо бащалъичӀев, шафагӀатазул манбагӀ мун гуресда хаслъичӀев, Халилуллагь мун вукӀин далаилаз бицунев, дур суннатал цӀунарав цӀаялдаса тархъулев, салат битӀун БетӀергьан мун гуресда кӀалъачӀев, МигӀражалъул асрарал мун гуресда хӀакълъичӀев, хӀуралгун малаикзабаз дур гуреб цӀар ахӀичӀев, анбияазул зумра дур нуралъ берцинлъарав, рицун тарал хӀадисаз хуфазаал камиллъарав, каранда гьел цӀунарав макъамалде рахарав, къудусиял хабараз хулафаал тӀокӀлъарав, тӀолго мужтагьидзаби гьездалъун бечелъарав, балагьун бергӀо цӀарав, гӀалим лъугьун хӀалхьарав, гӀамал гьабун хьвадарав, рахӀматалъулъ тӀерхьарав, тӀолго махлукъаталъе мун гьавун рохе щварав, щибаб жо бижиналъе сабаблъун мун ватарав, мугӀжизатал гӀемерав, гӀаламатал загьирав, зоб-ракь нуралъ гвангъарав мун гурев расул гьечӀев, сидраталде щвезегӀан якъзаталдаги вачун РахӀманас гьоболлъиги гьабичӀев дур гурони, чӀаго Халикъ вихьулев макъам дур гурев щвечӀев, шафагӀатал рикьизе къаси мун гурев течӀев, русулазул хатамлъун ахиралда щваниги, азалалда зарраби дур навабаллъун ккарав, башаразул эменлъун Адам вижананиги, жавгьаралъул нуралде дур гурев исму течӀев, Юсуф аварагасе берцинлъи кьунаниги, берцинабщиналъул нур дудасан загьирлъарав. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. ЖавамигӀул калим каранда лъурав, лъида, вацал, лъалеб тӀагьал хӀакъикъат, тӀолго гӀаварифал гӀулумал хӀикмат, МигӀражалда кьурав щив хадув гъолев? МигӀражалъул сордо дол гӀажаибал, ГӀарш-курсалъул харбал, къаба къавсайни, Сидратул Мунтагьа, Малаул АгӀла, бусен цӀоролалде тӀубараб сапар. Абун руго СагӀид Афандиясул назмуялда гьадинал рагӀабиха. Гьанже Бичасул аварагасул бицанани, тӀоцеве авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьавилелдего, жив вижилелдего, жив сабаблъун Адам аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тавбу къабул гьабун буго. Алжаналдаса гъоб хатӀаги ккун къватӀив рехараб мехалъ, нилъер аварагасул хӀурматалъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чамали соналъ гӀодун гьардон тӀаса лъугьинчӀев, Нилъер аварагасул МухӀаммадил хӀурматалъе гӀоло тӀаса лъугьайин абураб мехалъ лъугьун вуго Аллагь. Цинги Аллагьас гьикъун буго Адамида: «Дуда гьав МухӀаммад щиб лъара, жеги дица вижичӀев чи? Дуца жив хӀарщалдаса вуцизеги вуцун, жинда рухӀги лъун, тӀоцебе жинца кӀиябго бер рагьараб мехалъ, жинца жинда гӀаршалъул хӀубазда хъван бихьанин, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абун, жинда бичӀчӀанин, дуца дурго цӀаралда аскӀоб бищунго дуе хирияв чиясул цӀар гурони хъвалареблъи, гьелъ абуни жинца досул хӀурматалъе гӀоло тӀаса лъугьайин», – абун. Цинги гьавураб сагӀаталъ суждаялдаги речӀчӀун, щиб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гъос абулебали цо щурулеб жо рагӀун, гӀенеккараб мехалъ, гьавураб мехалъги умматин ахӀулеб батун буго гъос, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьавун хадубги гӀумру умматалъул нилъер ургъелалда араблъиги лъалаха нилъеда. Гьабгощинаб нигӀмат, гьабгощинаб рахӀмат, гьаб дин нилъехъе щвезабизе хӀалтӀун, гӀумру нилъер ургъелалда ана. МигӀражалде вачараб сордоялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъул ургъел гьабуна. Дуе гьабги буго хӀадурун, гьабги буго хӀадурун абидал, дие гуро къварагӀун бугеб, дир умматалъе къварагӀун буго абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Батани дур умматалъе бокьанани кӀиго жо, цояб тӀаса бище дуца. Бокьанани бащдаб уммат жужахӀалде, бащдаб алжаналде битӀи, гьебищ тӀаса бищилеб? Кинабго умматалъе шафагӀат кумек гьаби, гьебищ тӀаса бищилеб? Дица киназего кумек гьаби, гьеб тӀаса бищила, абуна аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги батанани мун разилъизегӀан дуе умматалъе кумек гьабизе ихтияр кьезе бугоха, дуца гӀела абизегӀан. Аллагьас абидал, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир умматалъул цо чи жужахӀалда вукӀаго, дица гӀела абизе гьечӀоха, дун разилъизе гьечӀоха абун. Гьедин МигӀражалъул сордоялъги нилъер ургъел гьабуна, нилъер гуро ургъел батӀияб жоялъул букӀинчӀо. Дол какал тӀаса рехиги, долда релълъарабгиха. Цинги хадуб холеб мехалъги ахирисеб хӀухьел умматан ахӀулаго босана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги махӀшаралде рахъинарун хадубги, кинал тӀолго анбияаз нафсин ахӀулел аварагзабацин нафсин жалгойилан жодорго гуре ургъел гьабулареб къоялъ, добаги умматин ахӀизе буха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьебго щинаб бакӀалда умматалъул ургъелги гьабун, гьанчи хунин абун, нилъер ургъелги гьабичӀого, цинги вугин аварагин абизе бегьили чияс. Абун аби ракӀалде ккезего бегьили. Гьелъ хъвалеб буго назмуялда гьадинаб рагӀаби: Умматалъул киналго квешал лъикӀал гӀамалал камичӀого жиндихъе малаикас рачӀунев. РачӀарал гӀамалазул лъикӀаздаса вохулев, саййиатал рачӀани гьел чуреян гьарулев. Гьанже кидаго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинавниги нилъер умматалъул чиясул пуланаб бакӀалдаса, масала, КӀикӀуниса, Дагъистаналдаса КӀикӀуниса пуланав чияс гьадинаб лъикӀаб гӀамал гьабуна абун малаикас нилъер аварагасухъе щвезе гьабулеб, гъолъухъ Аллагьасе реццги гьабун гъов вохулев. Пуланаб бакӀалас пуланав чияс пуланаб квешаб гӀамал гьабуна, мунагь гьабун абун малаикас досухъе щвезабулеб, гъоб кутакалда квеш букӀунеб, захӀмалъулеб гъосие. Гъосул мунагьалги чуре гъов чиясул, гъосда тӀаса лъугьан Аллагьасда гьарулеб. Жакъаги гьедин нилъер ургъелда вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀ бекулеб, гьесда унтулеб жо гьабизе нилъеда гӀайиб букӀинарищ? Аллагьас аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щолездасан гьареги, аварагасул суннат цӀунулездасан гьареги. Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьолеб буго КъудутӀ вугев имам МухӀаммадие. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъеде гьадиб бачӀаралъун буго баракатаб муцӀалъул, цинги рахӀмат, гьелдасан щулеб лъикӀлъи, баракатал нилъее насиб гьареги. ГӀемераб лъикӀаб рес кьун буго Аллагьас нилъее гьадинан данделъун, цинги аварагасул бицине. Цебе букӀараб жо гурелъул. Гьанже гьелдаго цадахъ букӀинареха жавабчилъиги, нилъеда гӀемераб лъикӀа-лъикӀал, цо-цо мухъ гьаб мавлид ахӀулеб яги вагӀза-хабаралъул рагӀараб, гьелда гӀамал гьабунанигицин, цинги чиясе кантӀизе кутакаб вагӀза-хӀикмат жаниб буго, гӀемераб жо рагӀулго буго нилъеда, цинги гьалда гӀамал гьабизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьейха, кантӀизареги Аллагьас гъафлат, тухлъиялдаса цӀунаги киналго. Гьанже, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, абун ТӀадегӀанав Аллагьас, اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, нуж Аллагьасдаса хӀинкъа ва нужги рукӀа ритӀухъал гӀадамалгин цадахъила. Гьанже тӀоцебе абун гьечӀо Аллагьасдаса хӀинкъайин ан. РитӀухъал гӀадамалилан лъитӀе нилъеца абилеб, гьаб нилъер исламияб дин цебетӀезе, гьалъие кумек гьабулел, квер бакъулел, кинаб нухалдалъун букӀананиги, цинги Аллагьасе гӀололъун, Аллагьасукьаги хӀанкъун, гьеб хӀалтӀуда жанир ругеллъун ругел гӀадамал руго гьел ритӀухъал, лъикӀал гӀадамалгин цадахъ рукӀадилан абун Аллагьас гьав аяталда жаниб. Гьанже нилъ гъоба букӀараб данделъиялдаги цо бицунаго, цо дагьаб бицинегӀан жал хутӀун ратана, гьоркьо Аллагьас хъван батани, цинги элги рицинаха, гьеб гӀелин ан ккола, гӀемераб хала гьабунги щиб гьабилеб. Нилъее гьаб дин цӀунизеги цӀунун нилъехъе щвезе гьабулаго, цинги асхӀабзаби, гьезда хадур рахъарал цинги табигӀунал, гьездаги нахърилълъарал табигӀу табигӀинал, цинги ункъавго имамзаби, цинги гьаб тасаввуфалъул рахъалдасан ругел шайихзаби, устарзаби, гӀемерав чияс гӀемераб гӀакъуба бихьун, къо бихьун, цинги жудерго рукъу бугеб дуниялалъул буголъи буцӀцӀуялда барахщичӀого, жудерго цинги макьу тун, сахлъиялъухъ балагьичӀого, цӀунана гьаб Аллагьасе гӀололъун босун нилъехъе щвезе гьабун буго гьаб гьабила гьадинаб хӀалалда бацӀцӀад гьабун. Гьанже нилъ жакъасеб къоялда жаниб, цинги цоги аяталда жаниб абун буго гьанже: «كونوا أنصار الله»-ила. Нуж Аллагьасул кумекчагӀилъун рукӀадина. Аллагь нилъер кумекалде хӀажатав чи гуроха нилъеда гьеб гӀадамасда хъугьичӀого лъала. Цинги Аллагьасул диналъул квер бакъулел чагӀилъун рукӀайин абулеб рагӀи бугоха гьаб нилъеда. Аллагьасул диналъе квер бакъизе кканани, гьагъаб диналда жаниб цинги букӀине ккола цолъи. Цо ани цо дова, цо анисан кӀалъан, цо довасан кӀалъан, рикь-рикьун, бих-биххун араблъун бугеб, цинги цолъичӀеб уммат гьаб диналъе квал-квал бугони гурун кумек гьаз гьабуларо. Гьанже ругоха нилъер имамзаби. Ункъавго имам уго. Имамзабазда нахърилълъунеллъун гьадаб цебе заманаялда тӀасанго нилъеда цинги ратанаха бусурбаби. Цо имамас абураб рагӀи гӀадахъги босун, гьесул рагӀиги цинги ялда гӀамалги гьабун, кӀвараб хӀалалъ Аллагьасе тӀагӀат-гӀибадатги гьабун, гьагъаб кинаб жоялъул ревизия гьабизеги лъугьинчӀого, цинги гъав имам, дир имам гьав вугин абун гъасул фанаталлъунги гьечӀого, гьагъабги буго ба цо нилъеца бичӀчӀизе лъазе кколеб бакӀ. Цинги ва цощинаб рес къутӀараб къо бухӀараб бугонани, цоги имамасул рагӀиялда гӀамалги гьабузе гӀалимзабаз гъаздаги малъун, цоцазда цӀаралги чӀвачӀого, гьединан гурищха нилъеда нилъер умумул ратун рукӀарал? Гьединан гурищ нилъеда цинги нилъерго гьанир рукӀарал имамзаби, ГъазимухӀаммад имам вукӀаниги, цинги имам Шамил вукӀаниги, гьединан гурищ нилъеда гъаз малъулеб букӀараб? Гьанже имамасул рагӀуда гӀамал гьабиларин дицаан абураб жо кисан бачӀунеб? Лъица ургъулеб? Кире рачунеб нух гьагъаб? Гьагъаб балагьараб махалъ нилъеда хӀисаб гьабунани бичӀчӀулеб куцалъул гӀуцӀараб, ургъараб цо программа буго гьагъаб бакӀалда жаниб. Кинаб къагӀидаялъ гьабин абуни, гьаниб цо дир гӀелалъул чагӀаданиги лъала, цо дагьаб цевего заманаялъ цинги гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизабула букӀана цо кутакаб агитация, гьал динал дила батӀа-батӀиял христианский, цинги жугьутӀазул, бусурбабазул динал батӀа-батӀиял динал гьарула рукӀинчӀого дила, кинабго динал жаниса цо битӀа-битӀараб жоги босун дила рачӀа цо динги ургъун дила, ангаман гьудула Индиялда вахъун вукӀана цо чи, цинги гьеб хӀалтӀи гьабулев. Гьесул хӀатӀада обачал гьарула чанги чиги вукӀана. Вихьизавула гьелъул кассетаби рукӀана, дал цо видео-дамаха гьаниса гӀебедецин тӀибитӀизарула рукӀана гьеб гьединащинал жал. АлхӀамдулиллагь, шукру, цинги, «Инна нахӀну наззална зикра ва инна лагьу лахӀафизун» абун бугелъул Аллагьас. Жинца Къуръан рещтӀун буго, жинца гьеб цӀунизе цӀолин. Аллагьас цӀунана Расул цинги гьадаб, цинги гӀадалат пикруялдасаха. Гьанже букӀуна цинги бицунеб абулеб рагӀаби гӀемераб, гьаб сагӀаталда жаниги нилъеда гӀемераб рагӀулеб жо буго гьаб, цинги ал мазгьабал дила гӀадамал рикьизе резе дила гьечӀого дила, цо битӀа-битӀаравги босун дила, цохӀониги имам гьечӀого ва мекъияб жо абураб. ЦӀалун гъал тӀахьалгин кинан абураб жо гъаб, кинан щиб гьабун лъугьараб мазгьаб гъабали лъазе гӀамалги гьабичӀого. Гьаниса интернеталдаса босараб, дубасан цо гудекъаниса босараб, гьаниса цо курухъа хабаралъула босараб, гьагъал жалги бетӀералда жанир цинги ругӀун, цӀалдизе ани анги ккечӀого, цинги гьагъаб бицун, гӀемераб бициналъ жуго боржун, цинги гьагъадинаб лъумугаб цо хӀапу-чапуралда гьоркьове тӀамула буго халкъ. Жакъа къоялда жанибги. Ва имам буго кӀудияв цинги макъамалъул чи. Жакъа, мисалалъе, дица абула батани, дун вугин салафиявилан. Салафиял рукӀана гьел имамзаби. Гьебила гьезул заманаялъул чагӀи ругоял как раз гьел имамзаби. Даз абураб рагӀиялда гӀамалги гьабичӀого, лъица абураб рагӀиялда жакъа дица гӀамал гьабилеб? «Факуллу хайрин фи иттибагӀи ман салаф», кинабниги лъикӀлъи буго, гьел салафал цере араллъун ругел лъикӀал ритӀухъал гӀадамазда нахъвилълъиналъулъ. «Ва куллу шаррин», кинабниги квешлъи буго, «фи ибтидагӀи ман халаф», хадур рачӀараллъун ругел гӀадамаз бахараб бидгӀаялъулъ. Гьагъа буго бокьарав чиясги цӀалулев даб Жавгьарату ТавхӀидинаб нилъер тавхӀидалъул цинги назмуялда жанир ругел рагӀаби руго, гьав Лакъанияс, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьи, абурал рагӀаби руго. Нилъее къварагӀинари аварагги цӀикӀкӀун лъалел, цинги аварагасул хӀадисалги лъикӀ лъалел, гьелъул хӀакъалъулъ жидеца гӀемераб гӀелмуги данде бакӀарарав чи гурищ нилъее къварагӀинев жакъа цо масъала бичӀчӀичӀеб маха гьеб цӀехезе. Лъида аскӀове нилъее нилъ? Инте WhatsApp-алъур, гьав цӀарго лъун бугин алтӀамун Google шайх, асда иш гьекъеле. Гъаб лъица цинги ургъизеги ургъун, лъица хӀалтӀизе биччан бугеб жо гъа? Цо гьаниб асаведе ургъизе цинги кколаха нилъ. Нилъеего цо убеждение букӀунар, цо жоялда ракӀ чӀезе гьабун, цо нилъеего цо масъала бича-биххизегӀан, бищун мухӀканлъи гьав чиясдасан букӀинин гьанигӀан ккарав чиясда цӀехезе ккелари гъаб. Гьагъанила чагӀаз малъараб хӀалалъ гьабизе хӀаракат бахъизе ккелари гъаб. Аб дуниялалъул иш гурелъул а. Справка мекъи ккана, пенсия щвечӀо. Стаж гӀечӀо, дубасан щибали камуна. АмукӀуни жо гурелъул гъаб. Гъаб бугули ахираталъул амру. Абадияб рукъуре нилъ цинги лъугьинехъане, бакӀала букӀинехъане, кӀул буго гьагъаб нилъехъе кьула бугеб. Лъихъа гъаб кӀулги босун, нилъ дуреине ккуле? БидгӀачиясухъайи. Яги салафал, салафу салихӀунал лъун рукӀарал цинги имамзабаз абураб рагӀиялда нахъги рилълъун гурищ ине ккулел? Гьебиле гьеб цинги бакӀасан гуккизе чӀезе бегьиларо. Хадусебги щиб бугеб гьанже гьагъабадинаб бачун? Гьанже, масала, щугъав Вильям щуялилан цо чи, гьедул Австралиялда вукӀарав чи рагӀулаха, гьанже Америкалда киналде щибалилан, гьев чияс бугила гьанже тӀибитӀизабулаха теория, цинги нилъеца абулариха, Къуръан буго Аллагьасул тӀехь, Къуръаналда жаниб камураб гӀелмуги гьечӀо, цинги абадал абадиялъ букӀине бугебги букӀарабщинабги буго Къуръаналда жаниб Аллагьас лъун буго гъаб, нилъеда бичӀчӀуларо букӀун гуронани. Гьанже гьас абула бугила, эдинаб эб Къуръанги нилъер кодоб бугеб маха, щабизе къваригӀараб жо нилъее, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сунна, эб жаниб цинги загӀипал хӀадисалги рукӀунин, айнанги букӀунин, дайнанги букӀунин, гьеб суннатги тун, рачӀа нилъин Къуръаналде руссинин. Балагье нуж. Кибе бачуна бугеб? Гьанже гьел тӀадги буржун цоцалъ дагӀбугъине нилъ лъугьанани, элда хадуб цоги батула бицинера гьезул. БичӀчӀараби, гьеб бакӀалде бачуна бугеб жо буго гъаб. Нилъер цинги цӀудурлъиги, нилъер ургъиги, нилъер цинги гӀакълуги хӀалтӀизе ккола. Допустимилан рукӀуна гӀурусал. Цебе чӀезе бе. Гури, цебе чӀезе бе, мазгьабги ккуге. Гури. Диниял церехъабадаги нахърилълъунге. Будун дибирас абурабги гьабуге. Будунас абураб хан теса бищунго гьабуларе. Дибирас абураб гьабуларилан рукӀуна нилъ гаргала. Гьаб будунас абураб буго бищунго гьабуларе. Гьаб жиб-жиб къоялъ ахӀдила вукӀуна пакъир, щекъе бихъи хӀалалъ гъова жанисан хӀайя гӀала салагь, ав кивай хӀайя гӀала гудекӀан, хӀайя гӀала цинги ахур, хӀур бахъинабулаб букӀуна цинги лъутуина. Илбисал хадув хъархъу. Гъас абура гьабуларе, щабун квешара гӀайша гьабухъе. Я. Имамзабазда нахърилълъунге, мазгьабалда нахърилълъунге, цинги гъаб аварагасул сунна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъазабун, цинги гъувасан хӀукму босиги бажаруге, гьагъалъул хӀасил щиб кколебали ургъизе рачӀа цо. Чи рикӀкӀун цо-цо мазгьаб лъугьинари. Цин, тӀоцебесеб иргаялда мазгьаб кквеларин ан ругел чагӀазул чи рикӀкӀун букӀине ккола цо-цо мазгьаб. Жинду-жиндул. Гьагъал чагӀи кида цолъулел. Имамас вагӀза гьабула буго, будунас как ахӀула буго, цо 100 цӀар адги чӀван гъаза нахърилълъуна гьечӀо. Гьагъаб жамагӀат сунда сверухъ гьагъаб цолъизахъане бугеб? Я. Сунда сверухъ гьал чагӀи цолъизе ругел? ГӀадамал цолъизарулеб жо буго цо идея. Гьазда жаниб бугеб иман, яхӀ. Нилъеда ракӀалде ккун батанани, цинги имамзабаз абурабги жибго тун, диниял церехъабаз абурабги жибго тун, цинги дица ургъун цо щиб букӀан жугин, гьалда сверухъ гӀадамалги цолъун букӀунебилан букӀунаро. Нужеца хӀисабе, гьагъадагӀан кутакалда халкъалъе бокьулеб тун бугеб гъурущ, кинавниги чияс бищун мухӀканаб бакӀалда бахча, кӀвандуба, цинги гьадинан гӀумру инегӀан тӀалаб гьабун букӀунеб гъурущ, щиб гьалъ гьабулеб? Гьалъ гӀадамал цолъизарураб мехалъ нилъеда. Гьагъалъ гьавула рикьизе. Цоги бокьараб жо босе, гьагъав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, байрахъ хутӀизегӀан, хутӀарабщинаб жоялъ гьарула гӀадамал рикьизе. Гьеб бакӀалда гьел нилъ цулъизе гьаризе бачӀараб жо буго исламияб дин. Гьанже жакъа кутакаб рес щун буго. Букъунари, от души гъибат гьабизе рес щун буго, бугьтанал лъезе рес щун буго, цинги къварагӀ гьечӀебщинаб жо, ялтӀа ад гӀумру, забан хвезабизе рес щун буго, щвараб ресалдасан пайда босула буго. Сунде гӀоло? Гьабила гьагъал бусураби рикь-рикьизеги гьарун, цоцалъ цулъичӀого жудее бутӀа-бутӀаралъур гьадинал руссине гьарула рукӀунеб хӀалалъул рагъ ина гьечӀин нилъеда сверухъ. Гьеб жо бичӀчӀизе кколареб нилъеда. Ва дица гьаниб абула бугури: «Куну ансараллагь», нуж рукӀа Аллагьасул диналъул кумекчагӀилъун. Нуж рукӀунге напсалъе квербакъулеллъун, напсалъ нилъ сунде ахӀулеб? «Инна нафса ла аммаратун бису». Квешлъиялдалъун гуронани жинца амру гьабулареб жо буго напс. Гьагъуба жаниб буго чӀухӀи, гьеб бакӀалда жаниб буго гӀамал кӀудулъи, гьеб бакӀалда жаниб буго цинги ракӀхӀаналъи, хӀалхъублъи, къабихӀабщинаб жо буго гьеб бакӀалда жаниб. Гьелъги рикьизе гьарула нилъ. Дица диналъе гӀоло цо пайда гьечӀеблъун бугеб дуниялалъул, яги цо кинаб букӀани гьоркьоб ккун букӀун батани, цо ракӀ хвей аб-даб, гьеб жо дица гьудубегӀан тела, БетӀергьан Аллагь, дур диналъе гӀолойин анги абун, цинги цо щулатаб нияталда чӀезе ккелари нилъ. Нилъее бокьун батани динги цебетӀезе, нилъее бокьун батани диналда жанир ругел нилъги цере тӀурал гӀадамаллъун рукӀине. Гьебилаха нилъ асхӀабзабазги, имамзабазги, устарзабазги, цоги-цогидазги ахӀулеб бакӀ гьеб буго. Жакъа щиб бугеб? Лъилалда кинавали машина бугила, киналда щибали рокъо кина бугила. Я вас, нилъее гӀадамазул рокъо бугеб жо щвабизе. Нилъее гӀадамазул рокъо бугеб жо къварагӀун гьечӀо, нилъее къварагӀун буго нилъерго ахираталъул рокъобе метералде гьудуе бусизе жо. Гьаб къасе бараб гӀадин, нилъетӀасаги гъабго, цинги хабалъ ракъиялъул как барамаха гъабги щулеб. ЩвезегӀангоги санагӀатаб адресалда гьудурал цо санагӀатаб бакӀаланиги рещтӀунеб хӀал къварагӀун буго нилъее. Нилъ цинги анидурал ругел диниял церехъабазул рокъоб бугебщинаб жоялъул ревизия гьабулаги, гьез тӀасан гъибат-бугьтаналдаги, цинги муфтияталда нахърилълъине бегьуларо, гъас кинали гьабун рагӀула, лъицали щибали гьабун рагӀула, ангама гьал къватӀухъабрада хадур лъугьунги рукӀун, нилъеда абун бугебищ гьеб жо, иман-исламалда гъорлъищ гьеб бугеб, Къуръан-хӀадисалдайищ гьеб бугеб, гьез битӀун гьабула батани, битӀаралъуги кьела гьез жаваб, мекъи гьабула батани, мекъиялъуги кьела гьез жаваб. Нилъеца кьезе кколаро. Нилъеца жаваб кьезе кколеб жо жакъа гӀемераб буго. ГӀемерав чи жанив гуккун ккараб кӀиго нигӀмат бугин абун буго. Гьеб щиб? Ас-сихӀату вал фарагъ. Аллагьас нилъее кьураб цинги сахлъиги, Аллагьас нилъее кьураб парагълъиги. Парагълъи. Гьебги кӀучене бегьуларо нилъеда. Нилъедал умумузул, цебе арал умумузул букӀараб магӀишаталъул цинги бицуна рагӀарамаха, битӀахъе бадиса магӀу тӀинкӀичӀого кинаб букӀунеб анкараб магӀишатал арукъарал умумузул лъимал руго нилъ жакъа. Букъунари, дуе колхозалъул заман букӀун батани, вачун дуе хӀалтӀизе, дуе парсаздаги, бакълъаздаги, хунлъаздаги, сардаразе дуаги тӀамун, гьадинан бан гъубе, даб цо завуталъул маххубанкаялъуве ханжуги, гьадинан асан кверги бахъун махха дуе гьаб суткаялъейин ан, гьадаб чан грамм хъан букӀунеб букӀун батиле. 500 грамм жаниб букӀунеб жо бугинчӀоха. БукӀунеб букӀун батиле 300-400 грамм, гьеб хандатӀа магӀишатги гьабун. Жакъа бугеб нигӀматалъухъ балагьи гьабун. Жакъа нилъеда аскӀове хъизан ячӀинаего щиб квани жудила гьабилеб? Щай бугъаб? Букьа-букьара гьабизе букӀун нилъер дуба. Цо щинаб бакӀалде иналде гьадинаб дуба шкафалда цеве вахъун чӀулавго дун, щибдай дила дица ретӀила. БукӀун хадиргъа букӀинагӀан ретӀизе. Кидаго букӀараб жо ишагъаб, кидаго букӀинахъане бугеб ишагъаб. Шукру гьалтӀеги гьабун Аллагьасул кумекчагӀи, Аллагьасул диналъул кумекчагӀилъун рукӀине ккелари. Цо дагьални тарихалъухъе балагьизе ккола. Имам Шамил, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьи, хӀисабе нужеца, гьадаб замана щиб къо бихьун, щиб къо баччун дав вагъара. Кинаб иман яхӀ гьадав чиясул букӀара? ГӀурусазин абун, цо ба хъван мукъан кколайда гьагъаб, ци халккун мукъунайилла дасда хадуб. Гьадав чиясул гьадав гьурмал гьаб чубуриха туркӀулищали. Букъунарин лъе, Цо щиб ани, къварилъи ккараб, дуе гьаб камуна, даб камуна, арагьа цо унархан нилъер сун гьумер. Гьадинаб жо лъугьунищ дасулали, хадуб халккун букӀанила дасда. Анав букӀана цо багьала. Цинги, щиб гьаб гъаб, Аллагьасде таваккал тӀамун жиндул магӀишатияб рахъалъги, жиндул сахлъиялъул рахъалъги, жиндул букӀинесдалъул рахъалъги, Аллагьас малъараб гьабула давги укъарав, Аллагьас дасие кверги бакъарав. Гьединаб къагӀидаха. Ккарав чиясе бигьалъагин ургъелинав мугилан буго эс, Шамил имамас. Ургъел бигьабегинха, Шамил наруха, ккарав чиясе бигьалъагинха эбина. Шабугъаб Аллагьасде тӀамун, нилъеда кӀвезе кколаребищ? Дагьа-дагьабниги цо къваригӀел гьечӀеб жо бакӀарулаго, къваригӀел гьечӀеб харбал ракӀарулаго. Цинги Аллагьас жаваб чилъи тӀалаб гьабила гьелдасан анги абун, Аллагь разияб рахъалдехун гьетӀизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже нилъ, гьанже гӀемераб Аллагь гьабиларин, гьанже нилъ балагьизе ккола. ГӀадамал, гӀалимзаби, гӀакъилзаби цинги кир рагӀун ругищали. БичӀчӀараби. Гьадаб бакӀалде руссине нилъги. Нилъ кутакаб гӀелму-гӀакълуялъул бетӀергьаби гурелъул. Гьагъал садикъунал, лъикӀал гӀадамал, ритӀухъал чагӀи кир ругищали балагьизе ккола. Щиб гьагъаз гьабурабали хӀисабизе ккола. Гьада ункъавгоги имамас цохӀониги яс гьаб тасаввуфги, тӀарикъатги, эбги-дабги какурав гьечӀо гури. Гьел тӀерагӀи абун гьечӀо гьадал чагӀаз. Хадуса эргаялда, гьанже давго имам ШафигӀиясул мазгьаб босанани, гьадаб мазгьабалда жанив вуго цинги ГӀаскъалани, гьаб дуниялалда вугев щинав чияс жиндул тӀахьал цӀалулев чиха. Ай, щинав чиясха, щинав бусурман чияс цӀалулев щинав чияс гьесул тӀахьал цӀалула. ХӀадисалъул гьаб СахӀихӀул Бухариялда 14, 13, 15 тун бугеб гьадинал тӀахьазул гьадинаб шархӀ гьабурав чи вуго гьев. Гьадабиледав жугьутӀас чӀухӀулав вугедав Ашкелунин абулин даб, цинги ГӀаскъала гьадаб аса чи. Аллагьас цинги эзиеги бусурбабазе гьеб бакӀалаги бигьалъи гьабеги. Хадуса эргалда гьев имам ШафигӀиясда нахъ вилълъарав гьесул мазгьабалда вукӀарав чи вуго Ибну Касир. Ибну Касир. Машгьураб, цинги киназго цӀалулеб тафсиралъул бетӀергьан, мусанниф. Гьеб жинца данде гьабурав чи. Гьеб бакӀала, гьеб мазгьабалда вукӀарав чи вуго ас-СуютӀи. 600 гӀанасеб тӀехь жинца хъварав чи. 600 тӀехь. Нупагадиялъул тӀахьал гуро. БичӀчӀараби, Къуръаналдеги ваккун, хӀадисалдеги ваккун, имамзабазул, гӀалимзабазул рагӀаялдеги ваккун, кьучӀалда далилалги рачун, 600 батӀаяб тӀехь жинца хъварав чи. Гьев чияс, гьев чи чӀухӀун гьечӀо жо ШафигӀи мазгьабалда вугинан абизе. Ле, жакъа, цинги цебе телефонги ккун, дица асул мазгьаб кколаринан абурав чиясде щибилан вас нилъеца абиле? Я. Щиб гьав чиясда бицине? Гьал чагӀи щибун чӀухӀичӀел? Имам Нававиясул хӀисабе нужеца. Ал-Имаму Навави. Кинан гӀарав, кинан цӀаларав? 45 сон дуниялалда тӀад бан, дуниялалдаса ана гьев чи. Гьаб дуниялалъ цинги кодуе босулебщинал тӀахьал дандеги гьарун. ХӀадисги гьесда лъалеб букӀана, фикъгьи гьесда лъалеб букӀана, цинги цогидал гӀелмабиги гьесда лъалел рукӀана, цинги дуе Багъдадалде гуро, щиб гьаб, Дамаскалде цӀализе арамаха, дова аскӀоб буго дав Наваилан росугиха, гьадаб росулъа чи вукӀунавха Навави. Цинги дова цӀализе институт арамаха, гьадуба бугеб даб мактабаха, библиотекаги даб бихьарамаха, гьитӀинав чи бербиххун, кӀиго соналъ хьибил гӀодулъ гьечӀила гьадав чияс. Гьадинав чи дура къватӀла лъимал расандулеб бакӀала цинги вачӀа васандизе, цо дамаха ичӀа даз абурамаха гӀодула анила дав, дун тӀехь цӀализе рокъов виччай. Гьев чияс данде гьабураб тӀехь цӀалула нилъеца, цинги гьаб Мингьажу ТӀалибин. Гьалда тӀад гьабураб буго гьаб шархӀ МахӀалияс. Гьаб ункъабго мазгьабалъул цинги баянал гьагъаб гьале жанире ун руго. Гьеб цӀаларазда лъалагъа. Цинги гьав чияс абула буго, жо щуяли хъвадулеб баала, хъвадулеб бааса аш-ШафигӀи. Жакъа гьаздаса цӀодорал чагӀи кир ругел вас. Гьанже цо ахиралдаги абунани, гьеб мазгьаб кквечӀого вукӀине бокьарав чиясеги цинги бугоха цохӀого-цохӀо бугеб нух. Щиб? Гьадав мазгьабалъул бетӀер имам ШафигӀи, масала, бокьани имам Малик, бокьарав цо ункъазулго. Имам Маликица да МуватӀа данде гьабурав вуго, цинги имам АхӀмадида миллионги хадур хӀадис ракӀалъа лъалаанилан буго. Гьав имам ШафигӀи вукӀинчӀевани, хӀадис нилъеда бичӀчӀулароанилан буго гьав имам АхӀмадица, рахӀматуллагьи тагӀала гӀалайгьим ажмагӀин. Имам ШафигӀи вукӀинчӀевани, бичӀчӀулароан нилъеда хӀадис. Миллион хӀадис жиндав жаниб бугев чияс. Гьанже гьеб мазгьаб кквечӀого рукӀине кканани бугеб нух буго нилъее, гьагъ ункъого имамасул бокьарасдасаги лъикӀ гӀелмуги лъазабун гьев чи вачӀанани, бокьанани гьаниса вачӀагъав, бокьанани дугьа жехъа вачӀа, бокьараса вачӀагъав чи, гьев чи вукӀине вуго нилъер имам. Иншааллагь. Гури, вачӀанани. Цин вачӀинегӀан. РачӀа нилъеца. Цинги гъал имам Шамилицаги, Гъази МухӀаммадицаги, элда релълъаралги, цинги нилъер цӀар рагӀараллъун ругел гӀалимзабаз гӀамал гьабураб жоялда гӀамалги гьабун, гьуда цо революция ккезегӀан цере рукӀарал, цинги гьадалда гӀамалги гьабун, рачӀа нилъеца гьаниб шайтӀаналъул нухтӀе бадулеб, цинги гъаб гъибат-бугьтан, гъалъул нух гӀатӀид гьабулел жал гьарулел рукӀинчӀого. РачӀа нилъеца, нилъеего сират гӀатӀилъулеб гӀамал гьабизе гьелтӀе руссине къварагӀун буго. БичӀчӀараби, гьелтӀе руссине къварагӀун буго. Агьлу-сунна вал жамагӀа щал чагӀи эл? Гури, гьебги гӀемер абулеб гӀебуха, ниждила агьлу-суннати вал жамагӀат ругила хале, анама, агьлу-суннати вал жамагӀати ругоха гьал имамзаби. Агьлу-суннати вал жамагӀати буго дал ашагӀираталги, матуридияталги, гьадаб кӀиявго цинги гӀакъидаталъул имамас данде гьабураблъун буго гьадаб гӀакъидатал жал нахърилълъарал гӀадамал. Гьездила щевилани абулеб ва тӀахьалда жани гьадин-гьадин мекъи сверизабулин абун рицунел харбазда буржуге. Бокьун бугури кьучӀ лъазе, бусун тӀехьги тӀахьаласан цӀалун, гьадал чагӀаз хъвараб тӀахьаласан цӀалун гурун буржуге, гьаб интернеталда жанисан гӀемераб мекъи-мекъи бицун гъаб. ЭлтӀадеги дагьаб цебе щвана дихъе гъаб, цинги гьавля нужехъа Къурбаница рехун вачӀун букӀана дихъе гъаб, цинги Къудуртла Мусалас гьабураб комментария буго цо грамматикаялъул тӀахьал тӀад. Гьабураб комментария буго Къудуртла Мусалас гьабураб. Гьадалъул цебе рагӀиялда хъван буго гьас, Къудуртла Мусалас хъвараб рагӀи буго гъаб. Агьлу-суннати вал жамагӀатилан хъвараб бакӀалда, гьел чагӀи кколила ашагӀираталги, гьел чагӀи кколила матуридияталги, ан хъван буго. БичӀчӀараби, гьев Мусалав цинги кинав гӀалимчи гьев вукӀаравали, гьанже цани цинги хала гьабун элъул хабар бицине дун лъугьинаро, иншааллагьу рахӀман, исанаги гьаб октябралъул байбихьуда букӀина гъоба данделъи нижехъ рачӀа, цинги эбакъалаги элъул рехсей камиларо, Аллагьас нилъее лъикӀ гӀадамазул баракатги щвезе гьабеги. Аллагьас нилъее Аллагь разияб гӀамалалде аде, цинги аделъизе, гьелъул интерес гьабизе тавфикъ кьеги, нилъее интереслъун кколел къватӀухъабазда рахъа итун. Балагьалдаса цӀунаги, мунагьалдаса цӀунаги, цинги унтарал сахлъаги, хваразул мунагьал рахчаги, рокъосан къватӀисан хабаралъе рагӀаги, нилъер къабихӀ гӀамалал сабаблъун Аллагьас нилъеда гурхӀуларел залимзаби аде тӀамугеги нилъетӀе. Нилъер хадуб бачӀунелъун бугеб зуррияталда лъималазе лъикӀаб мисал бихьизабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги ахирияб калимаги ла илагьа иллаллагь ккезе гьабеги. Къиямасеб къоялъ захӀматаб хӀисаб-суалалъул бакӀалда нилъее аварагзабазул, вализабазул, шайихзабазул, гӀалимзабазул, лъикӀал умумузул шафагӀатги Аллагьас камизе тогеги. Аллагьас нилъее къватӀир ругел гӀолохъабиги рохалда, аваданлъиялда, цинги сах-саламатго гьелги рукъалде рачаги, цинги балагьалдаса цӀунаги, мунагьалдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Гьанже дагӀба буго чу ватани, дагӀба нужер дибирасда вайха. Дибирзабазда гъорлъ бищун цӀикӀкӀаралги вуго гьав. ГӀумруялъул рахъалъги, гӀелмуялъул рахъалъги. Бищун жиндирго лъимер гӀадинав тӀад вугев имамасе бищун мутӀигӀавги вуго. Цинги гьагъадина рукӀин ккола гӀадамалха. Цинги Аллагь разилъаги вас. Аллагьас дуе нухги битӀаги, цинги нилъеца ав Аллагь рехсон гӀорцӀизе тела, квен кьеларо нилъеца асе. Ун ин ихтияр руха, МухӀаммад, нагагь гӀеде гӀумру тан, сабаралъув чи. Бугеб талихӀалъулъ тохлъун гӀумру бичезе гӀайиб гури нилъеда. ГӀилму буго рекӀел тӀегь, тӀарикъ буго чорхол рухӀ, бичун босе кӀолареб кӀудияб нигӀмат буго. ГӀаламалъул хирияс халкъалъе нахъе тараб, тавбу-багьа гьабураб гьуинаб тӀагӀам буго. ТӀагьал баракаталъул камиллъи бихьуларищ? КигӀан бечедасдаги бичун босе кӀолареб, кӀудиял нигӀматазул хал гьабун кин толареб, тавбу гьабун гурони гьарарасе щолареб. Шагьру РабигӀ бачӀиндал чӀухӀуларел нилъ кинал, чӀунхъарал ракӀал чорхол зухӀал ккезе. ХӀабиб гьавураб итни гьабулареб кин кӀодо, киналго данде руссун салат-саламги битӀун. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе. Гьав МухӀаммадица нилъее абураб вагӀза, гьадаб тема кутакалда актуальный, жакъа къоялъ кӀвар бугеб вагӀза буго гьадабха. Жакъа гӀемерисеб диниял суалазулъ гӀадамазда гьоркьоб дагӀи букӀиналъе аслияб сабаб буго, цинги Къуръаналъул переводалги цӀалун, хӀадисазул переводалги цӀалун, имамзабиги доригӀан тун, гӀелмуги добегӀан тун, мазгьабги кквечӀого, имамасда нахъги вилълъинчӀого, прямо Къуръан-хӀадисаласан хӀукмаби росси. Гьеле гьагъалъ бугеб разногласие буго. Гьагъаб жо тӀахьазда хъвалеб буго, гьединаб жо гьабизе хӀарамаб бугила. ТӀадаб бугила чиясда ункъавго мазгьабалъул цояб мазгьаб кквезе, гьеб жо шаргӀалда тӀадаб жо бугила. Гьеб жо кквечӀев чи, гьев чи Аллагьасе, аварагасе гӀасияв чи вугила гьев чи. Цинги назмиялда руго гьадинал рагӀабиха. БотӀролъа гӀоларезул гӀантал пикрабазда тӀад гӀакълу бугел рекъечӀел къоязул дий хиралъи. Дин исламги улкаги, умумузул намусги учузго доларазухъ бичаразул дий рихиниланха. Цинги мунагьал чуризе дарулъун кьураб, дида тавбу гӀадаб нигӀмат батичӀо. НигӀматазул тункун базар цӀун буго, тавбу бичун босе бакӀ батуларо. Бицунеб жиндир хӀадис: нургун цадахъ букӀунев, цинги дагьал рагӀабаз гӀемер магӀнаби кьолев. Аварагасе сипат гьабулего, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас хӀадисалда цадахъ нур букӀуна. Амма долъул магӀна бичӀчӀизе кканани, гӀемерал магӀнаби кьолелъидал доб букӀунеб. ГӀарифунал гурезе магӀна битӀукӀунаре. Аллагьасул вализабазе гурого, доб хӀадисазул тӀокӀараб бацӀцӀадаб букӀине кколеб магӀнаялда хадугъун вахъунар. РекӀел басират гьечӀез гьел ратӀа рахъуларел. РакӀи бацӀцӀад гьабун, ракӀалда нур барал, рекӀел канлъи гьечӀел чагӀаца гъол хӀадисал ратӀа рахъуларо. Гъолги ричӀун рахъунаро. Цоги аварагасул сипаталда буго, кинабниги рахъалъан махӀасинул ахлакъал Аллагьас жиндир чорхолъ данде гьарун вижарав. Дуниял-ахираталда пайда бугебщиналъул щибго нахъе течӀого халкъалъе бицун тарав. Аллагьас аварагасул шафагӀат щвезабеги, чӀахӀиял чагӀазул баракат щвеги, дица вагӀза гьабизе рагӀи кьела ГӀаймакив вугев дибир МухӀаммад Расулие. рукӀин чӀвар рухан жо гӀурабизе гьадинал къваригӀунар руха. Аллагьас гьанже гьаб мажлис нилъер къабулалъун букӀаги. Аллагьас нилъер мунагьал чуриялъул сабаблъун ккайги. Аллагьас нилъер хварал хабалъ нурлъун байтаги. Аллагьас гьанже жани Аллагьасул рокъоре рачаралъухъ нилъ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Гьанже жани гӀодов чӀвараб сагӀаталъ, гьанже жани игӀтикафалда чӀезе ният гьабун, гьаниб игӀтикафалда чӀарабги, гьаниб бицаралдаса пайда босизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цо бицаралдаса 10 пайда босуларес, 10 бицаниги цо босуларилан абунги буго. Гьаб ахирзаман гаргадулел чагӀи гӀемерлъараб, бицун жо гӀемераб, информация гӀемер кьолеб, гӀамал гьабулел чагӀи цо гӀемерго ва кколареб заман буго букӀананиги, бицинчӀого рес гьечӀо. Бицизе ккола, бицунеб, бицунеб, бицунеб бугонани, цо 100 кколаб тӀусаги цо жо къабул гьабунани, иншалла, хьул буго. Иншалла, хьул буго, мехалъ цони жо жаниб ун ракӀалда чӀила абун. Гьаб хирияб моцӀги Аллагьас хириясде рокьи цӀикӀкӀунел асбабал нилъее цӀикӀкӀинареги. Гьесул мавлидал цӀалулеб, мавлидал ахӀулеб, гьеб кӀодо гьабулеб агьлу батиялъухъги Аллагьасе рецц-шукру буго. Гьадинаб мажлисал сабаблъун Аллагьас нилъер киналниги мунагьал чурун, лъикӀаб рахъалде нилъ цӀаяс сабаблъун ккола. ГӀилмияб мажлисилан буго тӀахьазда, мугӀрул гӀанасел мунагьалги росун чи гьенивеги вачӀун, гьениб цо гӀалимас бицараб жоялъул пикру-хӀисабги гьабун, валлагь, дица гьанже гьал мунагьалги тела, тавбуги гьабила, кидалисегӀан дун гьой гӀадин хьвадулев вукӀинейилан ракӀалде ккун, чияс тавбу гьабизе къасд кканани, эбелалъ гьабураб лъимерагӀан чи вацӀцӀадго унел жал руго гьадинал гӀилмиял мажлисал. ГӀалайгьиссалату вассаламас амру гьабун буго, алжаналъул ахазда аскосан нуж унеб мехалъ, жанир лъугьинчӀого унгейилан нуж гьенир алжаналъул ахикье лъугьайилан нужил абун. Асхабзабаз абун буго, гьел алжаналъул ахал щавгӀаги, Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абун буго, хӀилакъу зикри, зикру бачунеб, Аллагь рехсолеб, гӀелмуялъул бицунеб, аварагасул бицунеб мажлисал, гьел руго алжаналъул ахал, нуж гьенир жанир лъугьайилан абун буго. Алжаналъул ахикь, жакъа гьанир данде гьарурал гӀадин, хӀакъикъияб алжаналъул ахикьги Аллагьас нилъ киналго хирияв ХӀабибасул баракалда гъоркь нилъ киналго данде гьареги. Аварагас ахириса гьабураб гъазават букӀана, радияллагьу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасха, Гъазватул ГӀусра, захӀмалъиялъул гъазаватила абураб гъазават. Цоги гьелда цӀар абула Гъазвату Табук, Табукалъул гъазаватила абун. ЗахӀмалъиялъул абиялъе гӀиллаги букӀана, битӀун пихъалъул сезон, пихъ барщулеб заман, гьеб гӀадамазе къотӀи рахъизеги бокьичӀеб, гьеб заманаялъ аварагас гӀадамал мобилизировать гьаруна, къотӀи рахъа гъазаваталдейила ахӀана. Щай абунани, доба Табукалъул рахъалда, гьеб буго Мадиналдаса 800-ниги километралъ рикӀкӀадаб бакӀ, гьениса, гьенир рахъалда дов римляназул чи Гьеракъ гӀаскарги бачун, къватӀив вахъизехъин вугин, кӀанцӀизейилан абун, хабар рагӀун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дол тӀаде кӀанцӀизе чӀечӀого, дозда данде рахъизе халкъ бахъизабуна къватӀире, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб захӀматаб бакъ бухӀараб заманги букӀиналъ, гьебмехалъ нафакъаги кьезе, расходалги асхӀабзаби мискинал чагӀи рукӀун дагьаб букӀиналъ, цо чамасдак чамгоясул гьебмехалъ кӀалдибе лъун, тӀагӀам лъазабун, цогиясухъе кьун, гьедин захӀмалъи бихьараб гъазаватги буго доб. Гьанже доре гъазаваталде рачӀинчӀел чагӀи рукӀана цо-цо гӀузру бугелги, цо-цо мунафикъзабиги. Гъодина чагӀи гуронани, аварагас къватӀир рахъалин абураб мехалъ къватӀир рахъунарел чагӀи рукӀунароан, яги гӀузру бугел чагӀи, яги мунафикъзаби. Гьанже цо лъабго асхӀаб, гӀузруги гьечӀел, хӀакъикъияб иманги бугел, нифакъалъул чагӀиги гурел чагӀи хутӀана доб гъазаваталда, гьебмехалъ къватӀир рахъинчӀого. Доб гъазаваталда рагъги ккечӀо доба. Рагъги ккечӀо, дол рачӀине ругел рагӀун, цогидал данде чагӀиги дозул рачӀинчӀо, капурзабазул, эл дол берцинго рокъоре тӀадруссана. Гьанже рокъор тӀадруссараб мехалъ гьал мунафикъзаби хьвадизе байбихьана аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, жал гӀузру букӀана, гьадин букӀана, додин кканал букӀунарищха цо-цо гӀузраби рачунел гӀадамал, гъодин аварагасухъе гӀузру бачизе хьвадизе байбихьана цо-цоял. Гьанже гьагъав лъабавгоги рачӀанаха. Гьадав КагӀб ибн Маликил вукӀана гъоза гьоркьов лъабгоясул цоявха. Ва абулеб буго Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кӀалъазе лъугьанани цӀакъ пасихӀав чиги хадун, амма жакъа дуда цебе бачине дир гӀузру букӀинчӀо кигӀан дагьабниги. Гьереси бицине бегьилищ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мунафикъзабаз гӀадин? Мунафикъасул гӀаламат буго гьереси бицин. Бусурманчияс гьереси, мунагь кколечин абума, чанго мунагь ккезе рес бугин абума аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Бусурманчияс гьереси бицунищ? Бусурманчияс гьереси бицунарин абун. Элъ, жиндир гӀузру букӀинчӀила абун, гьеб мехалъ гьагъав имамас, доб заманалъ имамги, расулги, аварагги, кинабго жо аварагас хъулъида букӀараб, гьес малъараб жо гьабичӀогойилан абун, гьадав лъабаго чи общество гьадаздаса ратӀа гьарун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. ЖамагӀаталда абуна, гьав лъабаго чиясда кӀалъаге. Гьев лъабаго чи, дов кӀиявго хутӀарав асхӀаб, гьеб ракӀ бакъван къварилъун, гӀодилаго къватӀир рахъизе кӀвечӀо, гӀадамаз рихьулеб бакӀалде рачӀине кӀвечӀоха, аварагас къватӀир рахъилан рахъинчӀел чагӀи. Гьеб кинал чагӀи рукӀине, мунафикъзабилан ккеларищ сразу. Дов кӀиявго гӀодила рокъов чӀана гьав КагӀб ибн Маликил вас КагӀб, гьав гӀадамазда гьоркьов вахъана гьав. Базаралда унаан, гьасухъ балагьулев чи вукӀунароан. Лъидай лъихъе ананиги, салам кьунаниги, данде салам буссизабулев чи вукӀунароан. Как будто лъалареб бакӀалде жо батӀияб гӀаламалде ккарав чи гӀадин лъугьана гьев. 40 къо араса, нужеца руччаби рокъор ритӀелги абуна гьезда. Руччаби цӀар тӀамунищ, Бичасул авараг, гуро, цӀар тӀамугелги абуна. Гьеб 50 къо инегӀан гьезда я кӀалъалев, я гӀагарав чиясе салам кьунаниги, салам буссизабулев чи хутӀичӀо, гьеб аварагасул амруялда нахърилълъунгутӀиялъ. Ахиралдаги цо хӀобода вухьун чӀанила абун буго дов, тавбу бачӀун гурун жо вичилан, гьедигӀан гьаб дуниял, гьаб гӀатӀидаб дуниял къварилъана гъосие хоб гӀадин. Гьел гӀадан кӀалъангутӀиялъ, салам кьунаниги, аварагасда аскӀов чӀананиги, авараг довехун вуссун гуронани, дозухъ балагьичӀо. Гьеб мехалъ бачӀана гъолдаса хадуб цо чияс ахӀулел рагӀана, цо булан 50 къо араса, ва кив вуго дов КагӀб ибн Малик? Рохел буго нужее, нужер тавбу къабул гьабун, Къуръаналда жаниб аят буго, «Ва гӀала саласати ллазина хуллифу» абун, аят буго, Къуръаналда жаниб бачӀараб, нужер тавбу къабул гьабуна, Аллагь вуссана нужеда, гьев лъабаго нахъвахъарасегийил абун. ГӀемерав вохиялъ дов рохел бицун вачӀарав чиясе жинда тӀад ретӀизе цо гурде гурони гӀемераб жо букӀун чагӀи рукӀинчӀо дол асхӀабзаби. Хисизе гурдал дозул рукӀинчӀо дол, КъутӀлу МухӀаммад цабичха, доб шкалал цабеги чӀун нилъ ургъула, жакъа кинада ретӀел, ретӀел, кинаб кьералъул, кинабда гӀадамазда къватӀив вахъунаго ретӀелил абун, гьедин хьихьун руго Аллагьас нилъ. АсхӀабзаби гьедин чагӀи рукӀинчӀо. ГӀумар асхӀаб цо нухалъ рузманалда кватӀун, дагь кватӀун вачӀун вугила, щай кватӀарав, валлагь, гьаб цо гурде гуро букӀинчӀин, гьаб чурун букӀун ва къазегӀан чӀун вукӀан живилан абунха. Гьедин чагӀи рукӀана асхӀабзаби. Гьанже гьадав КагӀб Маликица абулеб буго, жинцаго вохиялъ рохел бицарав чиясе жиндирго гордеги кьун, тӀад ретӀизе хиси жо гьечӀолъул, цогиясухъа жинхъе къарзалъе гордеги босун ретӀизе, гъоса рохел бицарав чиясе кьунила гьаб гордейилан абунха. ГьагъадигӀанги имамасда нахърилълъунгутӀи, имамас малъараб жо гьабунгутӀи квешаб жо буго. Жакъа къоялъ нилъеца хӀисаб гьабе, амирул муъминзабазул бетӀер вукӀана нилъер имам Шамил. Гьесда хадуб батӀалъи гьечӀо, муфтийилан абунаниги, жакъа нилъер амир гьев вуго, гьесда жакъа гӀадамаз бицунеб бугищинаб жоги, рикӀкӀунеб бугищин цо гӀисин лъималазха, гӀисин лъималаз бицунебщинаб жоги, гьез абураб жо бицун, устарги, Дагъистаналъул муфти, Дагъистаналъул имам къватӀив вахъизе кканани, цеве вахъизе кканани, гъоб хӀакъикъаталда батила, бицизе кколел нилъги нилъеда релълъараз, гъол хӀалихьатазда чӀала абунгутӀиялъ буго жоха, гьезул хабар бицун къватӀе, гьеб мехалъ муфти, устар вахъизавураб заман буго гьаб. ГӀисин лъималаз абурабщин жал данде дибирас рагӀи абизе ккелищха, рекъон букӀинищха? Ну, гьедигӀанги, гьеб мехалъ щварас щвараб хабар бицунеб заман буго. Аллагьас нилъ цӀунеги, гьеб мехалъ мекъи ккеялдаса. Аллагьас нилъ битӀараб нухда чӀезе гьареги. Аллагьас нилъ аварагасе гьабураб къотӀи буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀемерисеб уммат мекъи нухда теларил абун аварагас гьабураб къотӀи буго. Гьелъ нилъ балагьизе ккола, «ГӀалайкум биссавадил агӀзам», дуца тӀадчӀей гьабе, гӀемерисеб жамагӀаталда кирехун ругел, гьезда хадув а, гьел къосун ккезе Аллагьас биччазе гьечӀо. Гьел рукӀине руго кидаго битӀараб нухда. Цо суал, кӀиабилеб масъала, дов Хайбаралъул къоялъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абун буго, жиндица метер гьаб байрахъ кьезе бугила Аллагьги аварагги вокьулев, Аллагьасеги аварагасеги вокьулев чиясейилан абунха. ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу, бетӀерлъи жинда гьадаб къоялъ гуро ракӀалде ккечӀила, жиндихъе кьолеванищ довилан абунха. Цевехъанлъи какараб жо буго. Цевехъанлъи бокьизе какараб жо буго. «Ман жугӀила къадиян», жиндие бокьун дибирлъи гьавурав чи ХӀукму къотӀулчилъи, فقد ذبح بغير سكين, нусги гьечӀого хъурав чияс чи гьадин вугил абун буго, гьединанги дибирлъиги цевехъанлъи какараб жо буго. Гьеб мехалъ, амма цо чи тараб мехалъ, сапаралда кӀиго-лъабго унев вугонаниги, цо вихьизавизе вуго амир. Жидеца бокьа-бокьараб гьабизе гуроха, амирас гӀодов чӀелан гӀодов чӀезе, вахъалан вахъизе, вегалан вегизе. КӀиго асхӀаб цадахъ унеб мехалъ цо вихьизавун бетӀерлъи гьабизе бугищ буго? Гьагъа бетӀерлъи гьабизе бугила абурав чӀун вуго, цӀад балев къо букӀунха, гьагъаса тӀаде жоги ккун. Дун бетӀерлъи гуро дуца тун вугев, дица малъараб гьабизе буго. Дун чӀезе вуго дуе цӀадалъе цӀад биччачӀого тӀаде жоги ккун. ГьедигӀанги амирас малъарав цевехъан вищараб мехалъ малъараб гьабизе ккола. Рокъо жаниб кӀиго бацӀ, кӀиго амир ругони жо кколаро. Цоялниги къезе ккола, яги рос вукӀине ккола, къезе къун, гьеб мехалъ букӀуна матриархат, чӀужуялъул ихтияралда. Яги шаргӀалъул къагӀидаялъ рос бергьанани, гьеб мехалъ чӀужуялъе даража букӀуна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир гьал бусурбаб бихьиназ гьаризе ругищинал шартӀалги тӀуран, гъолда тӀаде росги рази гьавунани чӀужуялъе алжан бугел гьечӀищха, микьаб алжаналъул бокьарабги рагьун жана гӀела абизе бугилан. Элъ шаргӀалда цевехъанлъи бокьун гьабизе гӀажо гьечӀо. ГӀумар асхӀабас абун буго, аварагас сипат гьабун гьечӀищха, дица байрахъ кьезе буго метер, Аллагьги аварагги вокьулев, Аллагьасеги аварагасеги вокьулев чиясил абун гъоб сипат бокьунха. Гьеб мехалъ, хадусеб къоялъ ахӀун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «أين علي بن أبي طالب؟» Дов Абу ТӀалибил ГӀали кив вугев? Вала унтун вугев? Вача гьев. ВачӀана аварагас, вачейилан абурав ГӀали асхӀаб кквезе ккун цояс вачун, берал унтунха, гьеб мехалъ балагьизе кӀолареб хӀал букӀун унтун ккун вачун вачӀунха. Аварагас хӀацӀуги бахун, сах гьавуна дов. Гьадаб щибго жо гьечӀо гӀадин, осухъа байрахъ гьикьуна: «Ма, мун Хайбаралде а, Хайбар ГӀали асхӀабас бахъана». Гьаб бетӀерлъи нужеда цоги нухалъ лъан букӀине, гӀадамас бокьун цевехъанлъи, дибирлъи жиндир ихтияралда гьабулеб жо гуро. Гьабейин абураб мехалъ гьабичӀогоги гӀоларо. Амирас витӀана, чан аварагас витӀичӀо, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца чанги нилъер лъимал ратила, цӀалул чагӀи ратила Россиялде дагӀваталъ ритӀизе. Уна, газета бикьизе уна, цо-цоял чӀухӀула. Жинцала 5-6 сон цӀализеги гьавун, «Ассалам» газета бикьизейищила цӀализе вукӀарайилан абун кӀалъала цо-цоял. Щиб бикьанищ гъос? Бикьин абун бугеб мехалъ, бокьани сивака рикьа гъос, бокьани бокьараб жо бикьа гъос. Малъун буго гъосда хӀалтӀи. Нилъ кинан чи командирзабилъун рукӀине кколаро, кинан чи генерал вукӀунаро. Нилъ буго цо команда, мутӀигӀаталъул, нахърилълъарал, имамасда нахърилълъарал чагӀи ратанани батӀалъи щиб. Цояс къадахъан гьабизе ккола, цояс сварка гьабизе ккола, цояс гӀелмуялъул бицине ккола, цояс цогидал учитель гьабизе ккола, жиб-жиб жин-жиндир хӀалтӀи гьабун, гьеб мехалъ букӀуна жамагӀатги командаги. ГьечӀого кинан чиясе дибирлъи бокьиялъул, цо росулъ цого рукӀунарелъул хвал дибир. Гьединлъидал, радияллагьу гӀангьу, МусгӀаб ибн ГӀумайр, гӀолохъанчи, гӀолохъанав вас, рахӀаталда рокъов гӀун вукӀарав, исламги босун, ислам босаралъухъ эбелалъ таравха дов. РахӀатал вукӀинищ дов бокьун бугеб? РахӀатал вокьун ватанани, дида хадув вукӀа мунила абун эбелалъ досда. Амма гьев МухӀаммадда хадув вугонани, вакъуца холаго дов вукӀа. Гьес вакъуца хвей тӀаса бищана аварагас цадахъ, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьев вас витӀана, гьев гӀолохъанчи витӀана аварагас дагӀваталъ Россиялде гӀадин, Мадиналде, жеги исламги гьечӀеб, щибниги гьечӀеб чагӀазе дове тӀоцебесеб делегат ислам тӀибитӀизабизе. Гьеб Мадина исламалъул авараг вачӀиналда цебе ислам цӀезабуна гьев васас, гьев гӀолохъанчияс, МусгӀаб ибн ГӀумайр. УхӀудалъул къоялъ чӀвазеги чӀвана, нилъеца цебе бицун букӀана. Аварагас релълъарав чи вукӀун, МусгӀабиде тӀаде лъунха капурзаби, авараг чӀвазе къваригӀун, чӀвазейилан тӀаде лъун, гьедин бичӀчӀизе бичӀчӀун, цо секундалъ гӀаги авараг хехго чӀаго хутӀиларо дай, илаги абун, жинда тӀаде гъолги ахун, жо гьев авараг гуро, жо МусгӀаб вугилан абураб жо гъос абичӀо, жого чӀвазавуна гъос. Гьеб цо секундалъги жо сабаблъун авараг хехго жеги чӀаго хутӀизе. Гьедин рукӀара аварагасул асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум. Гьединлъидал имамас малъараб жо гьабизе нилъеда лъазе ккола. МутагӀилзаби рукӀа дол, лъа рукӀа, батӀалъи гьечӀо, цо жо малъараб мехалъ, дурго гӀакълу кидаго, дурго гӀакълу хӀалтӀизабуге, цо нилъеда бичӀчӀуларебги букӀине бегьула жо. Малъараб гьабе, гьелда жаниб буго талихӀги рохелги. Бичасул авараг дуниялалдаса араб мехалъ аварагасул хабалде вачӀана цо гӀарабияв. ГӀутби абун имамас бицунеб буго, гьадаб жо вукӀана гъова, гъовеги вачӀун, хабал тӀадеги вачӀун, гъов гӀарабас абулеб бугила: «Я, Бичасул авараг, мехалъ дуде рещтӀараб аятаздасан букӀанила гьадинаб аятги: بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». Мехалъ мунагь ккараб мехалъ духъеги рачӀун, Аллагьасда тавбуги гьабунани, Аллагьасда мунагьал чуралги гьаранани, дуцаги эзие гьаранани, Бичасул авараг, Аллагь тавбу къабул гьабулелъун, гьеб мехалъ ватизе вугила гӀадамазда абун. Дов чӀаго мехалъ, хвараб мехалъ гьечӀо доба аяталда. Гьагъаб хьвадиги вачӀун, гъодинги абун, гьагъа рагӀабиги абун, жо вачӀун вугила духъе, Бичасул аварагилан абун буго гӀарабияс. Дов вачӀуна жухъе тавбу гьабун, мунагьалги ккун, гьадинаб аятги бугелъул духъе рещтӀараб, жо мунагьалги чурун вачӀун вугин гьанивелги гъо рагӀабиги рехун ун вуго дов. РагӀабиги руго цоги назмалда рекъон: «يا خير من دفنت بالقاع أعظمه», цоги гӀарабияс абураб, халкъалъул бищун жив ракьулъ гьукъаразул хириявилан абун рикӀкӀарал байталги руго. Гьанже ГӀутбин абулев имамас абулев жо, гьагъаб кьижун ккарав чиясда жинда авараг макьилъ вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абулеб бугила: «الحق الأعرابي, я ГӀутби, дов агӀрабиясда хадув айин, гъосда рохелги бицанин, бицейин дуца, аварагас абулеб бугин, рохел бицанин, Аллагьас дур мунагьал чуранин абун абейин гъосдайилан абун». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее чӀаго вугеб мехалъги, хвараб мехалъги щибаб бакӀалда рахӀмат вуго Бичасул авараг. Хвел аварагзабазе букӀунаро. Цо рокъоса цоги рокъоде хабалъа ананиги, аварагас абун, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьалъе хӀарам гьабун буго аварагзабазда гьан кваназе. Аварагзаби хабалъ чӀаго руго какал ралел, цоги хӀадисалда. Гьединлъидал аварагас абун буго, жиндир чӀаголъиги, жиндир дуниялалъа инги кӀиябго лъикӀаб буго нужее. ЧӀаго вугеб мехалъ, нилъ кинан жоялъул аварагасухъе ине бегьулаан, гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг мехалъ рахӀмат вукӀана, квер къотӀаравги аварагасухъе унаан, берал чвахулевги аварагасухъе унаан, бох къотӀаравги аварагасухъе, тӀаде хирис барав, унтаравги аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг хварав гӀезеги гӀолаан гьелда. Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чияс бицунеб буго, цо гӀаданалъха. Цо чиясул, цо асхӀабасул рикӀкӀара ункъо чӀужу, гьагъа ункъо чӀужуялъ цоялъ абулеб буго, жодоца кутакалда яхӀ бахъулаанила гъо росасасе махӀ берцинаб букӀинилан жодор. КигӀан цӀакъ жодоца берцинаб махӀ гьабун духаби гьарунаниги, гьагъа жодор росасаз бугеб махӀалдасаги берцинаб махӀ жодо гьабизе кӀвечӀилавун. Гьанже гъол цӀехон буго, я дир рос, гьадин буго, жодоца кигӀан яхӀ бахъаниги дудаса махӀ берцинго, махалъ, рукӀине нижехъе бажарулчӀо, гьаб дудаса щиб махӀ гьабугеб, дуца кица гьабураб махӀ? Ос бицун буго жо, аварагас заманаялда, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас анила тӀаде бараб жоги букӀунха, къаркъалалде, гъолдаса зигардун дугӀа бейин абизеха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀаса гордеги бахъизабун, жинда хъатазда пузиги пун, жиндир гьумералданиги, мугъалданиги чехьалдаги квер бахъанин, гьадаб квер бахъаралдаса нахъе жиндаса гьагъа берцинаб махӀ нахъинчӀинавун. Квер хъварасдаги къоялъ нахъе унареб махӀ, нухтӀаса анани, хадув унев чиясда лъалеб букӀана, гьаб бакӀаса авараг ун ватунин абулев чи вукӀана Бичасул авараг. Туалеталда ананиги, жиндаса берцинаб махӀ букӀани гуронани, сурукъ махӀ чӀвачӀев, жиндир гӀетӀ дуниял тӀад бугебщинаб жоялдасаги махӀ берцинав, гӀалайгьиссалату вассалам. Бицун хӀал кӀолеб сипат сураталъ чи вукӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Аллагьас нилъее гьесул шафагӀат, баракат жакъа дуниялалда, метер ахираталда насиб гьабеги, эсул бицунелги рукӀун аварагасул хиралъи, жакъа эсул ирсилал, эсул наслуялъул чагӀи, эсул силсила хурхарал шазилиял, накъшубандиял устарзабазе инкар гьабун, аварагасда щоларелъи лъазе кколаха нилъеда. Аллагьас гьезда хадув чӀезе нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. КъутӀбудин цеве вачӀа. АхӀмад Исаков цеве вачӀа. Постоянно КъутӀбудин тӀаде ккараб жо бахъизе ккананиги, компьютер хъвазе ккананиги, суратал гьаризе ккананиги, цинги кидаго ватулев чи вуго КъутӀбудин. АхӀмад, Рамазан кӀиявго полалъул бетӀергьаби руго, кидаго кумекалъе ратулел, цинги Аллагь разилъаги гьаздаса. Цинги Бадаил ГӀусман, цинги ахӀаралъул бищун, цинги цӀикӀкӀар вукӀаниги нижеда гьоркьо, тӀоцеве кӀанцӀула кидаго. Цинги ТӀайпур, и ГӀусманги бищун цӀикӀкӀарал руго, бищун цере ратула. Будун МухӀаммад, гьабгощинаб заманалъ нилъер росдал будунлъиги гьабун, цинги хвел-гӀелги тӀубан, тӀаде ккараб жоги багьанин цеве вуго, Аллагь разилъаги. Сапади гьебго хӀалалъ кашилъи гуребги, цинги тӀаде ккарабщинаб жо гьабула. Гунашев МухӀаммад, мадрасалъул кассир, гьавги. ГӀали, Супил ГӀали, цинги гьаниб микрофоназулги, колонкабазулги, машгиталъ жаниб акустикалъулги, цинги абуниги, абичӀониги кидаго гьалъул ургъел гьабун вукӀуна, Аллагь разилъаги, аварагас шафагӀат щолелъун гьареги киналго. Насир, молодёжный старший, цеве вачӀа. Цинги къваригӀарабщинаб бакӀалде, ахӀарабщинаб бакӀалде тӀоцеве вачӀуна гьавги. Цинги Къурбанил МухӀаммад. Водокачкалда вугев Къурбанил МухӀаммад. Цеве вачӀа. Ассаламалъеги, цогидалъеги кидаго, ахӀаралъул киса-кив гӀахьаллъулев чи ву. Рабаданил ГӀаббас, цеве вачӀа. Гьавги къваригӀаращиналъе ватулев чи ву ГӀаббас. Аллагь разилъаги киназдасаго. Аллагь нуж кӀодоги гьареги, дуниял-ахираталда рохунги тайги. Гьаб инсаналъул хиралъи къурбаницаги бицине буха. Буду. Гьеб хадуб бахъулин дуч. Абу саби, эб, суал бахъ. Аб кигун ахъа шагьал, Сергей. Халатаниги, диналъул вацал. Гьаб буго Рамазан моцӀалъ букӀана фонд «Инсаналъ» команда «Добралин» абун, программала жаниб гьал жамагӀатал ккун букӀана, гьаб бищун унтарал, цебе унтарал лъималазе кумек гьабулеб программа букӀана. Гьанже гьаб бакӀалда гьоркьоб нилъехъа икӀуниса цо васас гьаб бакӀалда жиндаго лъалел гӀолохъабиги ахӀун, командаги гӀуцӀун, цинги Кикуни жамагӀатилан цӀи гьаб командалалъун гьабуна гьалъе хӀаракалъи. Цинги кинабниги Дагъистаналда бакӀарулщинаб гьагъал унтарал лъималазда гьаб группабазда гьоркьоса щуалеб бакӀ щун буго гьал гӀолохъабазе. Дица гьаб команда гӀуцӀарав васасухъе ахӀулеб букӀана жакъа мажлисалде, жакъа цо гьаб рес кколеб гьечӀилан гъас цо гӀузруги бачана, цинги жамагӀаталъул рахъалъан ахун, ав имамас бикьара гӀоларо абун, гьанже нилъер рахъалъан имамас гьабги кьелаха нилъеца. Гьелеха жамагӀаталъе бугеб, цинги ракӀалде щвеялъе бугеб. Кидаго гьадинан нилъ унтаразул, цинги кумек кверчӀвазе бугезул ургъалда гӀолохъаби хасго гьадинан ратагиха. Амин, амин. ЖамагӀат чӀухӀулелъул. Аллагь разилъаги. Аллагьас баракат лъеги жамагӀаталда. Аллагьас къо ккаралъур ратулелъун гьареги. Гьанже цо дагьаб зикриги салаватги бачун, дугӀа гьабун лъугӀизабила, как байлаха.